Kilirseng lapen kangthirjir pen Karbi Anglong alongri kepaman ponji aphan pu akemang pen Dokmoka Western Range atum patirpi ponsi kedamtang Jakhong niphai hini arni ingdeng 73 Vana Mahotsav aroi talondun. Kedamtang Jakhong niphai hini arni Karbi Anglong East Division kaparlo Western Range Dokmoka atum patirpi ponsi ingdeng 73 Vana Mahotsav aroi thengpi aklimso ke-edun pensi talondunlo. Thengpi arongso ke-e pen ajok Karbi Anglong alongri kilirseng lapen kangthirjir pen kedo kethak long nangji pu akemang pensi bangso asai dengponlo. Department of Environment, Forest and Climate Change, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu atum kedengpon bangso Vana Mahotsav aroi katalon asai kedengpon lapen Jakhong niphai isi pen niphai throksi arni an thengpi aklim ke-e kesom asai dengponpo. Bangso asai kedengpon ahut Ranger Rajen Rongpi lapen Ranger Babu Singnar atum chelangsi Forester 1 Samson Ingti lapen Dokmoka Forest Range along asaiphu atum pensi bangso asai kedeng mesen pen pachunponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.